Ba nyakubahwa umurongoye w'igihugu c'Uburundi, ba nyakubahwa umurongoye leta mvyeyi, leta nkozi, ba nyakubahwa umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi, ba nyakubahwa umurongoye inama nshingamateka, abashikiranganji, umushikiranganji ajejwe imigenderanire n'ayandi makungu, turabaramukije. Kuri ino tariki, zino tariki 3 z'ukwezi kw'icumi 2021, turanezerewe cane, dufise ivyishimo bitagira uko bingana. Turabashimiye cane mwebwe mwiyumviriye kuri twebwe abamama, abakobwa n'abanarugo bahevye ubugingo bwabo, ubuzima bwabo, bakaza kwitangira imiryango, bakaza muri ibihugu vy'Abarabu baje kurondera ubuzima. Jewe ndiko mvuga iyi audio nshima, nitwa Ndarushimana Pascaline. Ndabashimiye bimwe vy'imvamutima. Twari twarateye akamo abaserukizi baserukira iki gihugu ino mu bihugu vy'Abarabu, turatera akamo, tukama twabagoye cane, kandi baragerageje, baratwitayeho, turabibashimiye. Hariho uwundi muvyeyi, Uwimana Mama Era, nawe nyene turamushimiye ukuntu atahengeshanije kutwumviriza akamo tumutera, tumutabaza, akadutabariza, nako atagize kugira ngo twumvikane ko turi abana b'igihugu c'u Burundi, kandi natwe twaje kurondera kazoza, kandi natwe dukwiye kugarukirwa. Ivyo turabishimye, turamushimiye, n'Imana izibimushimiye, izibimuharure ko nk'ukugororoka. Umushikiranganji ajejwe imigenderanire n'ayandi makungu, ndetse n'abandi bashikiranganji n'abashingamateka n'abakenguzamateka barongoye igihugu c'u Burundi bose, ntibagiye uwo wese yagize uruhara mu kugira bishoboke iyi ngingo yashizwe mu ngiro ku w'Imana, nukuri turabibashimiye, turabibashimiye bimwe vy'imvamutima. Tukaba twongeye kandi kubatera akamo, tubasaba yuko twebwe twamaze gushika muri ibi bihugu imbere y'igihe, twagiye bidaciye mu mategeko, turibunda, tukagenda tubinyegeje kuko bitari vyemewe n'amategeko. Leta y'u Burundi akaba atariyo yabiturungitse, mugabo twe tukaba twirungitse bivanye n'uko twabona ko bikenewe ko twitangira imiryango yacu. Tukaba dusabwa natwe ko twokwitabwaho nk'uko n'abazoba bugururiwe kuza bazokwitabwaho. Tukaba turi mu mice ibiri, turi mu mice ibiri canke irenga. Hariho abaje bahitira ahantu heza, bahitira ku bavyeyi beza b'imitima myiza, bakaba bafashwe neza, bakaba babayeho neza, mbere bakaba bamwe barasavye no gutaha, aba batunze bakabankira ati ntimugenda, nimugume ngaha, mugume mukora, hama tuza turarungika uburyo bwanyu. Amafaranga yabo bakorera akaba agenda mu gihugu c'u Burundi, agakora ivyo ategereje gukora mu miryango yabo. Hakaba n'abandi bashitse bagashikira ku bantu novuga ko batari beza. Niko biri mu bihugu vyose, habaho ababi n'abeza, bakananiranwa, bagaca bava ngaho, bagata bakomoka, bakasiga ivyabo byose, bakagenda mu zindi nzu, bakagenda bagasohoka contrat baba basezeraniye, bagayata amasezerano basezeraniye. Hari ababa bishuje udushahara twabo bakatwimwa, bagaca basohoka bakaja mu mabarabara. Hariho n'abandi batabaje barabura gitabara. Bagowe, hariho abakubitwa bariko barakora, hariho abishuje amahera n'ubu amafaranga yabo batarigera bayahabwa. Ni ukuvuga abo nabo nyene tubaye turashima cyane kuko abo bose ibibazo byabo bigiye gukemuka. Eka n'abo bagiye mu ibarabara basohotse bakagenda bagafata ingingo yo guta abakomoka, bagasohoka bagasiga ivyabo, bakabisiga muri izo nzu, bakagenda kuba bokora ukundi. Muri make bapanze inzu, bigashika bakaza barakora buri kwezi buri kwezi cyangwa buri munsi, barigenga. Kugera ubu ni amasezerano bafitaniye n'umuntu n'umwe mw'iki gihugu cy'Abarabu. Abo rero akaba aribo bariko barafatwa batahanwa, kuko bamwe bataba bafise ibibaranga cyangwa se bakaba badafise amasezerano n'umuntu n'umwe. Tukaba twashaka nabo ko bavugirwa nk'abenegihugu, nk'abaje kurondera ubuzima, nabo nyene nabo bakavugirwa, ikibazo cyabo kikigwa ukuntu nabo nyene batotaha imbokoboko, kuko gusubira kuza gusaba umunyu, gusubira kuja gusaba aho uba, nibaza ko bitonezera Abarundi n'Uburundi witwa ngo uvuye mu mahanga. Rero kuko bo bafise inguvu zo gukora, bakaba bafise inguvu zo gukora, turasaba dushimitse ngo muzosabe ukuntu mwodukoraniriza hamwe twese mukaturaba nk'abenegihugu. Tubaye turabashimira ingene muzotwitaho, mukabandanya kudukurikirana. Turabishimye kandi turabikengurutse. Twongera dushimira umuvyeyi wacu yatwitayeho, Mama Era, Imana ibimuhezagirire. Yaratwegeranije, adushira hamwe, aradusengera, yongera ashikana kamo mu gihugu cyacu cy'u Burundi, ku barongoye igihugu cy'u Burundi, kuri yo nyakubahwa umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, nyamuvyeyi nyaguhezagirwa, nawe aracumviriza agifata nka nkama. Ni ukuri Imana bose ibibahera umugisha. Turangije dushima kandi twizeye yuko byose bizogenda neza. Turangije tubakengurukira.